ranking di sekolah. Suba jelas, saya ada murid 30, ranking 1 sampai 30. Itu kalau ranking 1. Bagaimana? Cang ranking setengah satu, Bang, ya. Jadi gua ranking 1. Berarti ci tegang ya, ranking 1 ya? Jelas. Ada cara di jam. Kéngkén jam? Jam 12 lewat jam udah. Jam 1. Jam 12 lewat berarti 30 menit. Setengah satu. Sudah kan? Lewat jam 1. Kan ada setengah satu. Waktu itu. Sing ada ranking setengah satu, mengerti. Otak saya. Panganjali. Pembuka. Om Swastiastu. Salam sejahtera. Kaping ajeng. Yang pertama. Majeng ring. Ya. Sandal selalu, Bu, sandal selalu, Bu. Majeng ring. Yang ada. Majeng ring. Maju, maju, maju. Majeng ring ke, Pak, ke, Pak. Kepada. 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 Jangan pura-pura belum. Majeng ring. Kepada. Gustin titiang. Nah, apa? Gustin titiang. Oh, memang tadi Gusti. Raja saya. Masa Gusti? Punika taler. Begitu juga. Sané dahat suciang titiang. Yang saya sucikan. Suryan titiang. Nah, matahari saya. Wéh, ini sing awang-awang ini di sana. Ini ada apa? Eh, Surya lu saja ini. Surya apa? Benar, sané dahat suciang titiang. Yang saya sucikan. Suryan titiang. Matahari saya. Ada matahari, gemes timpuk deh. Nah, Sang Hyang Surya, apa Sang Hyang Surya, wéh? Tapi matahari, matahari. Jadi, jadi. Ya. Sané dahat suciang titiang. Stipo itu. Wis tipe itu. Nah, ganti mic-nya ini ya. Tapi agak ciman mic, mic, mic. Lantaran mic kan jeneng sih. Ayo. Matahari saya. Nah, itu. Eh, mau ganti ya? Ganti. Sané dahat suciang titiang. Yang saya sucikan. Sulinggih. Nah. Pendeta. Punika taler. Begitu juga. Semeton titiang sareng sami. Saudara-saudara saya. Sané malinggih ring ajeng. Yang duduk di depan. Sané malinggih ring tenawang. Yang di kanan. Sané malinggih ring tenebot. Yang di kiri duduk. Punika taler. Begitu juga. Semeton titiang. Saudara saya. Sané malinggih. Yang duduk. Ngéngél. Nah. Apa nah, nah ini? Hampir jatuh dikit. Hampir jatuh das ulung. Mana nengel? Nengel, nengel. Stipo. Ganti. Sané malinggih. Yang duduk. Nengel. Biyen lemo. Nengel. Oh. Agak ke pinggir. Nengel apa bahasa Indonesia? Beli saya nawang. Jadi udah dah, ini udah beli nawang bahasa Indonesia. Bentuk, bentuk di KBBI, Kamus Bahasa Indonesia. Apa tuh? Nengel sama dengan kepingin. Yang mau kita kepingin. Coba Ki, ini ngorok itu nengel di dapuran apa kan gitu. Kepingin sih kan. Ini banget. Anggap seperti itu. Lanjut. Untangnya nih. Yang saya utamakan. Sareng sami. Semuanya. Mangda kenak seger oger rahayu tan kakirangan punapa-punapi. Kapaica wara nugraha olih Ida Sang Hyang Widi. Iya. Benar ya tuh nah. Apa santang? Itu nak titik, koma gitu. Saking pun. Inggih puput. Santi, santi. Inggih puput. Ya, saya tutup. Om Santi, Santi, Santi Om. Damai, damai, damai. Kemarin kantor. Jangan, ai. Artinya sing pocol ci iringan Ida Sang Brahmana Walaka. Saja. Siwa Gadu melajah di pasraman Sema sana. Bang Binawan. Gitu. Cang posisi ane paling utama itu. Wih, sisya aja ini. Iya. Kok kelas berapa ini? Hah? Kelas berapa ini? Ini? Hah? Baru lah besar. Eh. Oh, iya. Belum malam apa? Jadi kan apa satuan teror arah? Belum malam. Jadi kena. Ini Ida Sang Brahmana Walaka jadi. Nah, ini takon, Cang. Kipok kijau. Men raga kipok kau. Dan nak kenal itu. Oh, sini, jadinya sini. Ah, sing itu jalan sini kan. Betul, betul, betul. Ini awak-awak iki Ratu, Ratu sesuunan titiang lurus, lurus pedalan. Gak, gak. Oh, iya, duduk, duduk. Duduk, duduk. Gak. Duduk. Tegak. Duduk. Gak, gak. Duduk. Aduh, dingin loh. Adi nyang padang di. Adi nyang padang. Ada kayak dikutuk. Kayak dikutuk. Apa? Inggih, terus, terus, udah, Ratu, Ratu sesuunan titiang. Inggih, durus, durus, medal Ratu. Ya. Kang kadiang punapa katon den to ri sapa wijilaning kula? Tolih, tolih nyén beli. Rikalané ida medal. Angok, angok, titiang antar. Suba medal Palungguh Ratu. Duh, cerakan kok gitu. Ayo, tak kita nunaning pariat. Nah, ini dan ulun titiang siaga, siaga titiang barengan Palungguh Ratu malih. Ya, wantah ini, ya. Kang luwih mana bawa-bawa sareng Angok Sayuwakti. Bawa wibawa keprabon Ratu Sang Brahmana Ratu. Ratu. Ya. Ayo, cek kita kamuji. Nénten, duaning kadi asapunika kakantenan buat pada wedanan Palungguh Ratu. Iya. Ayo, serahkan kita makan. Titiang, titiang. Ayo, ada kita mangdu. Kapan titiang purun? Titiang parekan Palungguh Ratu, jagi ngiring ring dija juga margi Palungguh Ratu. Lah, tuturi lampahi ulun. Jalan iring-iring margi kita. Jalan, jalan, jalan. Apa? Ulun wipraya angetang. Nah, lurus, lurus titiang wantah ngiring. Titiang ngiring. Terus, terus. Terus, serahkan ku kita bakal. Iya, iya, iya. Kancian lila rituasing. Lila suda kala tising ngadaya. Ledang kayun dané. Asik. Napi sané mawinan ledang ring kayun? Durus mawecana. Apan ing ulun sida maradi sisia sira Mpu Barada. Nah, sing ada lén yén beli. Disubané lantas saja ané madan pragat, nunas saja kapining Ida Hyang Hyang Guru, nunas lugra Mpu Barada. Duh, awinan aja ya. Asing sapamintanku sida kapaija lawan. Mapan dadi sisia kasahyangan. Hah? Maka sami daging sastrané kapaija. Wernian aji sastra sida kapaija. Apa yang nawang kita, apa yang kita, apa, apa? Cara sama saya. Saja. Uri sakueh sama butuh ikan jago waktu kumas mau yakan kasih pasukan. Luwireng yang ada di sastra, subuh ketunas ring itu. Kapan makejang lontar itu, oh, makebur. Sing ada acuil sastrané tan kapaija. Tuh, yang ora. Tuh, ada ora tuh beli. Lawa, lawa, dados wau jenar antuk titiang kacawedanan Palungguh Ratu. Jeg nadaksara ucung kacawedanan Palungguh Ratu. Napi sané mawinan kadi asapunika, Gusti Cahya titiang mangda titiang katas. Jaga. Napi titiang Ratu? Gumengating ulun sulurku ka Bandung lawan sira Duraka. Duh, Déwa Ratu beli. Putra ané dané maremas, kondén ané madan kepus pungset, suba ada anaké ngemaling Sang Duraka. Kepelai, Bang. Saja. Aduh, Déwa Ratu. Éling, Ratu, éling. Nanging ada sepakon sira Duraka lawan ulun. Oh, wénten raris pawecanan Ida Sang Prabu Guru. Oh, ring niki, Palungguh Ratu yén dados sing uning, napi punika pawalaké punika? Lambakané ulun sida ngatuturi ring kahanan sulurku. Nah, mawinan jani, Bu. Lakar ngedep putran Idané kéto baos itu. Oh, apa tuh bawakan berarti sentana? Ayo. Sentana patut belaan. Aman. Bener ini, iya, iya. Lagu. Ya. Lah, mangké sigra sugri waris. Mangké ni arep ulun, lumaku aning Sétra Gandamayu. Oh, sampun pican aler genah. Keputaran Palungguh Ratu punika mangké. Semua menah di tengah sétra, wé. Tengah sétra, wé. Ah, bener, Pak, ya, satu rantau jeraga. Inggih, matur nuwun. Kasih apa, giling, giling, giling mriko. Pacang ketampi. Terus. Lanjut, lanjut. Makan, makan. Sampun parabda. Aning Sétra Gandamayu. Wah, sisang kok bagian kalau ngomong kalau sampun. Kali serawi ini. Ya, pada agi-agi. Jangka pakena gati ring kangan sarana upacara. Adi aku napa ki? kéto. Tunjung Biru. Nggih, aturang panujayan Ibu. Sampun sregep sami upacara. Déwa Ratu Hyang Upakara sami sampun sregep makalingsir. Ramanira Nyi Sumama, wiparaya ngalaraken gati di kandang tugas tawa. Oh, ngajak-ngajak sira Hyang Betari Durga tanah wani. Duh, duh, duaning sampun makta sarana upakara sané mangkin. Iya. Mulia. Hyang Hyang Betari Durga. Pasang tabia. Samayang, samayang pasang tabia. Sisia ingandika Nyi Sumama ngayat parang tangkil. Sisia pada Betari, sira Nyi Sumama sampun datang. Lah, pada makan minggu kuwi. Apa sampun cakep pada di kandang upakara? Iya. Aku ya. Iki sarangan ingsun. Lemah kada kawin, wali muda kelawan ingandika. Wéh, wéh. Apa tung-tung? Apa tung-tung tuh? Apa tung-tung? Ada tung-tung sahur. Adék, adék, kok adék? Ada adék, ada adék. Ini dia pencurinya. Boleh sudah mau nak. Nih, cengkeh. Eh, Kumama, Sumama, Nyai, mikir ini. Eh, mengkam, Nyi, mengkam, Nyi, bajajah, Nyi, bajajah, Nyi, bajajah. Nah, ketara, sebab. Iya, Kristo. Nah, ya, Kristo, Nyai. Apa kita wani, awan dong, sunung. Dong, bani, bani dong, Nyai. Bos ini, ané bani nyuang pianak wani ini. Ori wawu, kalau makan gelang, itu aja di Sumama. Iya. Apa, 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 warahmu apa ya? Ih! Apa tadi? Apa tadi? Apa tadi? Apa, apa? Wah, iki sing bangun aneh. Lama kanu gitu kamu weruh kena. Pang ci nawang ah, pang ci nawang ah. Apa marang tadi ya? Nyi Sumama ngamandung Supanta. Tawang ci, apa sebabé? Apa sebabé kadi angadané bakal jenengan mabalik panak cilik? Sané sangkané pangwales. Ing ulun. Iya, Empu Baba. Salin bakal ngwales, ngwales sungkan kayun Sang Maraga Guru Ngabing, kapining Maraga Empu Bradah. Apa? Empu Baradah amejahaken apa ento? Walun ating lila. Apa? Empu Bradah sane nyedang? Kadiangan Ida sira walun ating lila. Iya, to marmi tadiha. Sununta si cabang bayi. Pinaka sarana yadnya, katur ibu padan sira Hyang Betari. Ya. Tuh, sangkala padan cai ini kalau paling coba dong. Kalau kok salah, ya, kacau gede gitu. Lah, makana nincap bawi saya dikit di semangat sida, aku harus sakit sampai sakit dulu. Apa? Apa ini kok ngajarin gua? Apa ini? Apa ini? Sumamang. Eh, Sumamang, Sumimin, Sumumung. Nah. Ya, lu nyidang. Ayo, aja kita apa itu? Deg liu nyimak petutur, yen sing panah ci, sing lah panah nyaman atur, ne celene atur di situ aja, nek. Weh, kecil. Eh. Bempo, bempo, orang bempo. Panah anak, udah jual. Anu sedek celeng. Apa? Kucek. Yan yukti Citra Prawira, lah make papang kena kawisesan. Nih, Gusti make demen sing liu memunyi. Apa liu munyi? Eksekusi. Cek mesian, mesian. Ya. Hah. Eh, bilang ayo, bilang ayo. Eh, cek. Iya. Apa, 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 acaning? Sila karama lawan iki Sumamang. Berkah, Cek, berkah, umur Cek. Matanding jurit. Itu. Awak sing kaya matanding jurit, matanding. Oh, dia matanding rare, boyong itu katon di tekap iki, iki Sumamang. Eh, mau buat cekok, Ci, mau buat cekok, cekok, cekok. Yang duhu kadi lengke. Mriparaya anyentokaken kawisayan lawan iki Nyi Sumamang. Saya terpekan, saya gak minta orang kesaktian kabeh ning dane Sumamang. Ya walau anu pamintan iki Nyi Sumamang. Bola ada orang kaya dane, maka lingsir pakai Nyi Sumamang. Oh, iya, awe jurit kadi anggane ngerare. Sing ana sarana majenik-jenik kok tantang-tantang kok majenik-jenik kan. Ori kalah nemu. Sasih desta katekan yang sada. Di Sumpah nak semua sasih desta kawan yang sada. Iya, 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 pada wasan ayu. Ori kalah nian nang laraken batin di kanang Yuda. Oh, sayang tuh pada wasan lah bakal ngaku kesaktian tuh. Apa marmita dia makanya? Apa malah itu? Apa? Desta mengaran desti. Sada mengaran musada. Itu kok masih kan desta dan desta musada. Luhur nian lumampah kaning marga Sripet, Pak Wali. Ah, kita, ah, kita kami dulu itu. Wah, pada pakpak ya, ya, kini. Nah, yang itu. Ini sih, Bapak. Yang itu jalan. Ada apa gitu? Santai. Ayo. Mama. Eh, Mama. Ya, entuk nek ngakana lah, antek akana sira Brahmana sira kanu. Eh. Makane apa-apa kasuka wisaya. Ingat, ingat. Bena nyoren ni wakil bersedia, lu jual, gue beli, lu beli, kita beli. Nggih. Jak lawan tu. Bos, nah. Eh, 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 kebon malu sewa malu kapen, pengapen bejak tu lah. Wah, Uyung Beliau. Wah, iya. Wimana Dursila sira Brahmana Walaka Siwa Galuh. Siwa Galuh ane mana? Ah, satu kali. Menawa niat sira makan kamu wala kali kawisaya jaya tinggi di Sumama. Sira sing nawang nian kalian di Sumama. Hah, manggil? Jadi? Kita tepuri. Pola kala lampah sira Brahmana Walaka. Jadi lo nani bakal kok, kok, kok pegangan ye. Wala nak si bapak kita. Nah, apa bilang masih? Yan toni makan, ada. Lumampah kita manggil. Yang narik yang atas aja. Apa ya, Sus? Nah, adéng-adéng kok sing dadak, dadak pangeragan Déwa Nyadi. Tangkil, tangkil ring Kahyangan dané mengkali. Bau tak? Ah, gelis raga Déwa. Nah, adéng-adéng waké Wayan, makejang mampan dadi Nyai Subang. Aduh, ada diajeng kalian ada yang tahu. Menahan pegat, menahan liat, ini sakit. Matur, matur, Déwa, matur. Singgih, matur, lingsir. Nanging pasang tabé. Anak sisya prasama. Yang kawileh dadi. Enak wicara kena. Awan sisya prasama. Makanya sih, atur para sisya druéné, nunas lugra, nunas lugra titiang sasuhunan. Nadak sareng maputusan menawi wénten pawecana sané pacang sabahin, sabahin déning. Sisianku para sama kita. Sisi ajang kejang. Tunjung petang, tunjung bang, tunjung jenar, tunjung ireng. Tunjung petang, tunjung jenar, tunjung ireng. Wah, tunjung biru, pring kumbang, pring gading, gitu. Pring gading, pring kumbang, pring, ya, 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 ya. Tunjung biru, ya, ya. Wah, para latihan kada dalam masakan merah. Nyi Sumamang kaya mangkin. Atin pakayunan mula tuh. Pakayunan kadiangan ada makanan sini ada ya. Apan sira Brahmana Walaka. Sira Empu Siwa Ganu amandung batin kanang sarana upakara. Apa kadiangan itu? Brahmana Walaka Empu Siwa Ganu mamaling ané madan sarana upakara. Marmi tamian ing ulutan sida. Wong ngaturaken yadnya rijeng sira Batari Durga. Tur lantas jani mawinan sing kasidan pakayunan kadiangan dané makalingsir bakal ngaturang sarana upakara ring kadiangan Batari Durga. Mangkin. Jani. Kadiang punapa dénten? Geng, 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 geng. Lamakana pasraman Semasana. Lamangguhaken. Wanadi padya saning semaja pakulemaning. Geng, geng, dia banyai. Pakayunan ini nih, bahasa Geng, geng, dia banyai. Abang luwung, pegelaturan abang penyakit, abang tadi paman saya. Mereka kena kawin saya ada. Ini ada yang mereka nggak usah nanya, pokoknya akan ini. Oh, nabi apa kita, bro? Kalau Nyai Suwarna saja aja apa kok bisa nanya. Kariwus kita anu di rupa jumujuk ke kita aneng pasraman Semasana. Yang subuh atas Nyai Nadi aja kejang. Lu kena waktu di dalam Semasana. Wong, wong, Semasana. Ujuk mau, wong Semasana, pasraman Semasana. Wong, wong, pasraman Semasana nih. Kadiang apa kita arep, tan arep, wala. Nah, dua tengah, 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 tengah. Bakal ngiring aku sih. Atau matur, matur nyanyi, nyanyi aja. Matur. Singgih, ada ngiring. Kanak sisya prasama. Iya, kedéwa ratu ngiring-ngiring para sisya druéné sareng sami nanging asing-asing pikayun palungguh Mekar Lingsir. Ya, yén dadi mangkana lila sida, riambak sira Nyi Sumamang. Lah, kaya kawisayané sing telu bebanjang. Nah, jadi yang misalnya ini nih. Sira Nyi Sumamang wiparing bujaganing Prajapati. Nah, kadi angadané perkara itu bakal nuju ke bakal Prajapati lautan-lautan. Oh, iya, iya? Ya. Iya. Ya. Oh, iya.